Hasteni kwcham montri okra eba Rajya Sabhani MP Biplab Kumar Deb thungrung hapani panda no karibo hasteni dhormoni panda bo manjakha bo Sangrongsalo BJP janajati morchani samung bwtang paimani yagulo salthang bwkhaste Chandrapur hatini Durga Chowmony hatio songchajak dhormoni tero manjakha lukorogni khachuksa ojama eba kwcham montri okra Biplab Kumar Deb amchani lukorog bono gana mani srapchani yagulo no kuthum lage aro phayui manjaknai rok bo bwtangni yakbai prasad bagai charikha lukorogni khachuksa khaka ojama Biplab Kumar Deb bini yakni prasachana bagai amchani lukorok belaino khatung khaja anglajak 23 Janwari wo bodolno koplai khlainani bagai haste rugui kokpir mungo angkhorka MP Biplab Kumar Deb hasteni hamkrani bagai te kaham thirang sanamnani bagai 23 Janwari wo haino hai BJP hapang sanamna bagai koikhabo obni bagino thungrung hapani samung bwtang phana ungtho dhormoni samung bwtang phana ungtho je thayo Biplab Kumar Deb thango aro lukorokni jomat belaino nukjago hone saka montri okra tongmani jorawo naitha toktirpura saramnani imang hastini lukorokni khawo kai kalangkha Biplab Kumar Deb Bureau Report Kokharang